Kan nou pe zene, li toutafe normal e toutafe lozik ki nou dan latant pou rekonpans, nou dan latant pou trouv, ebien, bann benediksion ki swiv, nou dan latant pou trouv provizion ki vini, kar, kouma nou dir, ki le zenn, se enn servis rezonab ki nou pe fer a Die e nou pa pe esey manipil Lesegner. Kan nou zene lor enn baz ase regilie e ki nou onor Bondie par zenn, par lapriyer e sirtou an donan, kouma Matie, le sapit 6, li rekomann nou fer, nou pou trouv ki noumem, nou pou et anleve de tou sitiasion de povrete, kot lapovrete pou et vreman anleve de nou lavi. Bondie, inn apel nou e li dir nou koumsa ki li kondir nou dan de ver patiraz. E mem ki parfwa par bann tes de, ebien, de mankman, me nou kone ki nou finn sorti, sirtou apre avek, ebien, boukou dabondans. Kan nou regard lavi de Zozef, Daniel e Salomon, pou site ke se trwa, nou dekouver ki Zozef, mem dan prizon, li finn zene. E dan Zenez, le sapit 41, verse 39 a 45, nou trouv sa mem Zozef ki finn zene dan prizon la, li finn vinn, ebien, dan enn fason fabile, tre, tre, ebien, ris. E nou kone ki le zenn finn kontribie kelkepar a sela. Salomon, nou trouve ki li finn imilie li, e avek le zenn e lapriyer, e kot la, Bondie finn fer krwat so rises e osi so sazes. Nou kapav trouv li dan 1 Rwa, le sapit 3, verse 10 a 13. E de la mem fason, nou trouv ki Daniel ki ti an kaptivite an Babilonn, e li finn donn limem o zenn e a lapriyer. E nou kone ki Lesegner finn grandman prosper li dan Daniel, le sapit 6, verse 1 a 14. E dan tou seki nou finn enimere, les nou persevere dan se zenn e lapriyer.